Почему без маски? Только что снял, нос почесал, потом одел. Снял, так, снял, потом одел. Суоппар мааскабын сибилигин уһуллум диэн этэр. Ол эрэн административнай комиссия үлэһиттэрэ суоппар мааската суох олорорун илэ харахтарынан көрдүлэр. Ону тэҥэ хаартыскаҕа хатаатылар. Ити кэннэ административнай эппиэтинэскэ тардыллар кыахтаах. Маҥнайгы кэһии буоллаҕына, сэрэтии бэриллиэн сөп, эбэтэр 1 тыһыынчаттан 4 тыһыынчаҕа тиийэ ыстыраап төлүүр. Сирэйбин тарбанаары эбэтэр мааскам бүтэн хаалла диэн саамай тарҕаммыт суоппардартан быһаарыы буолар. Ол эрэн хас биирдии киһи бу быраабыланы тутуһуохтаах сокуон аата сокуон буолар. Ил Дархан ыйааҕынан күн ахсын административнай хамыыһыйа үлэһиттэрэ атыы-эргиэн кииннэрин спортивнай эбийиэктэри, тэрилтэлэри, автобустары кэрийэн көрөр. Сүрүн сыалынан ыарыы тарҕамматын туһугар дьон харыстанар мааскалаах сылдьарын ирдээһин буолар. Суоппардар масочный режимы тутуһалларын туһунан бу билигин специалист хаска түһэртии турар. Уонна ол хаска түһэрбит түмүгүнэн суоппардары данныйдарын булан уже административная ответственность тардабыт. Хакайрын кодексатын 3.8 статьятынан. Суоппардар тохтоотохто автобуска киирэн хәрити биэрэбит, проббеседа ыытабыт. Маска, масочный режима кэһэдерин, маскатын кэтэр, суоппар, соответственно, уонна кэнники извещение туттараммыт административная комиссия аңырабыт для составления административного протокола. Салгыы административнай хамыыһыйа үлэһиттэрин кытта биир биллэр бааҥҥа киирэн рейдэ оҥордубут. Тутатына дьону кытта үлэлиир администратор мааскатын ситэри кэппэккэ олороро көһүннэ. С рекомендациями вас, наверное, тоже все инструктируют по поводу соблюдения средств защиты. Наверное. Да. Вам, вас обеспечивают масками, перчатками? Сами покупаете за свой счет? Бу тэрилтэҕэ маннык быһыы маҥнайгы буолбатах диэн хамыыһыйа үлэһиттэрэ билинэллэр. Маска туох олорор? Хотя маскалаах эрээри туһаммакка олорор кини ну, как Роспотребнадзор туһунан кыайан кэппэккэ олорор. Не использует средства индивидуальной защиты. Клиеннаах олорор уонна маскатын сүгүн кэппэккэ олорор. Итиннэ билин киниэхэ административный протокол оҥоһулунна Хакайрын кодексын 3.8 Блин, итини мировой суут көрөр, бастакы случая буоллаҕына холобура мировой суут кинини хэритии миэрэтин ылыан сөп, эбэтэр 1 тыһыынчаттан 4 тыһыынча алысара миэрэтин көрүөн сөп. Маска ирдэбилин кэһиигэ физическэй сирэйгэ 1 тыһыынчаттан 4 тыһыынчаҕа диэри, дуоһунастаах сирэйгэ 15 тыһыынчаттан 40 тыһыынчаҕа диэри, онтон юридическэй сирэйгэ 200 тыһыынчаттан 300 тыһыынчаҕа диэри ыстыраап миэрэтэ көрүллүөн сөп. Ньургустан Николаев, Александр Князев, Вести.